Pagsyadora. Bot na, bot. Ako nito. Kay extra knowledge niya yan. Knowledge. Butay sa buwang. Kasi, inig mo, dagan kagay. Dali lang ka makakating. Dali ba? Karon, first step, tatsado, imo ning inspired. Inspired ni sa mga kabuang. Anak. Ba't butas yawa? Gigi. Oh, sorry. Okay, Reels. Bugo ako. Sim, na bugo kayo. Lag. Patutok sa unaw. Okay. Anak. Oh. Dagan! Sige, balik. Balik. Ikaw. Ay, gigi ako na po. Ikaw. Sige. Uy, mayo idol, uy. Gagi, mali man to, anam to. Mali, ikaw. Dili, mali to, mas wide. Wait. Motel, dali, tuluan kang officer dyan style. Okay. Saman. Anak, sige. Bilang kad. Sa pungko. Sige, dagan. Nice one. Officer John Silent and student Jid Buang long live adik family. Ko naman eh. Ay ba? Long live adik family. Oh, Good.